Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Wa ya ibadallah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, sining pappangakku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang saya hormati. Ipatarakkai tanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Engka tamane mua rialang ajjappa-jappang, adisi-disingeng, asalewangeng, asagenang, teppe. Nato pada engka tarakka mabbakasang pole ri bola tudangenna botting buranewe, tuttu salompe uddani matteka ri sewe-sewe minasa, mola allite paddennuang makkatenni ri welareng teppettu, maddampe masseng ri tana salamakenna botting makkunraie, siddi akkatta pasiruntui tongkona bunga reste buta bakkae, tennapodo alena anakki dua botting, rialangngi assipojingeng ko Puang Allah Ta'ala, pada to assipojingenna nyawae nennia tubuewe, tennapodo alena anakki dua botting naripancaji allubinengenna ko Puang Allah Ta'ala, allubinengeng sakinah mawaddah warahmah. Tennapodo alena anakki dua botting rialangngi wija-wija yang soleh-soleha pole ri Puang Allah Ta'ala, ipabelewi pole riasengnge akasiasingeng. Barakkana bottingenna alena anakki dua botting tennapodoi napatabbukka manengngi paratusanna anak darewe ri lalenna iyewe barugaewe. Tennapodo mattuju laleng sininna jama-jamatta idi oranewe, makkotoro paimeng namali maneng janda taggattungnge, niparappa ko ponna jembatangnge tanru tedong. Taparejengeng tadampeng, janda taggattungnge mi waseng. Iye sengnge taggattung, belum ada keputusan antara cerai dan tidak. Ya. Ya, supaya segar-segar ki, aja ke majjemeru. Ya. Salawa pappasalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancaji akkacoereng di maneng, atau pada salama ri lino matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, alena siddiwe botting makkunrai runtu kallolo mangka garetta pole ri tana Palu. Baru-baru pura nakenna gempa, ya. Mammuare kessinna ro Puang Allah Ta'ala, napassalama maneng mopi atanna, iyengke mopa kasi rialang ajjapa-japang ko medoria. Alhamdulillah, lakkainna botting makkunrai seorang polisi yang alhamdulillah hari ini sudah membuktikan cinta dan kasih sayangnya, bahwa cinta yang sesungguhnya botting makkunraie ternyata ada di tanah Palu dan seorang polisi. Maka dari itu, kalimat yang pertama yang harus diucapkan pengantin laki-laki dan pengantin perempuan adalah alhamdulillahi rabbil alamin. Kenapa? Salah satu bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, botting makkunraie, botting buranewe, botting burane jakka maneng kasumpulolota ke kallolo. Engka tu hadere, ella doangeng tommi tu, ella doangeng to laleng ati, tennapodo mabbene to kasi masiga, aja telle-elle iyaro urane matengngae mabbaine makkeda buser, bujangan senior, madosaki. Cukup didoakan. Makkotoro botting makkunraiena, jakka mangka to polemu anak dara mopa sumpulolomu, elle-elle doangeng toi, tennapodo siruntu to uki'na, yako bale tania polisi totona, tennapodo paccarama totona. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, contoh, contoh. Ajana muelle-ellei makkeda gasturi. La d'histoire Republik Indonesia bin Balanda, de wedding madosaki. Atanna Puang Allah Ta'ala kaminang magello, iyanaritu to siella duangeng lo ri decengnge. De weddikki sielle-elle, bahaya riasengnge awala-walakeng. De narisseng matu idi ana eppota, terutama anatta. De narisseng makkeda taratte moga matu engka jodona, iyarega to ita decenna. Jadi de nawedding, bahaya riasengnge awala-walakeng. Cukup kita saling mendoakan dalam hal kebaikan. Jadi, botting burane yang pertama adalah alhamdulillah, yang kedua yang harus engkau lakukan adalah perbanyak doa dan saling mendoakan antara tamu dengan kedua mempelai, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Insya Allah, napabarakkai Puang Allah Ta'ala appabottingetta iye wesse. Kemudian jamaah yang dirahmati oleh Allah, yang ketiga, iyaro idi botting makkunraie, botting burane, tomatoanna bottingnge, ko melo mannennungeng allobiningenna anatta, haruspa engka riasengnge assipattongengeng. Saling mengerti. Mengerti maga? Contoh, botting makkunraie na, jama-jamanna lakkaimu polisi. Polisiewe de natoli mattetteng tuttu onrongenna tugas. Nulle makkukkuewe na yakko palu tugas. Wedding jaji ko tappa melo menre pangka'na, ikiringngi lo Jakarta misalna. Jadi, accueki na ko lakkaitta, narekko ri sesena, misalna ko menyehe, tanna toki pegawai negeri misalna, namoni pegawai negeri ki, wedding to misalna yurusu, pekko bicarana na wedding ki lette. Jadi, accueri na lakkaimu, tegi-tegi lettu lakkaimu, accueriwi. Tomatoanna bottingnge, aja tancaji maja tomatoa. Tega yaseng maja tomatoa, naccang anakna maccueri lakkainna. Apalagi ko engka tomatoa mappabbaine malolo, anak-anak mopi, SMP mopi, SMA mopi, napallakkai napabbaine, indo'na makkunraie maderri toli lo mopa luserengngi anakna. Uppuppanna muluserengngi anakmu, engka kejadian. Indo'na lewu tengnga, anakna lewu kiri, manettunna lewu kanang. Mate lampuewe, maseka lapong manettu, matuanna nakabeso. Jamaah yang dirahmati Allah, bahaya. Bahaya. Jadi hati-hati. Jadi, yang ini tomatoa, tomatoa magallo, beda ciri-cirinna. Satu, tapi insya Allah, cerita modelna tomatoanna botting makkunrai magello. Pertama, contoh, marengngerangi wijatta, makkedana, accueri na lakkaimu na, tapi isseng to aleta idi botting buranewe. Iya ko naccueri ko na benemu, aja lalo engkana ada lo mupadangi mupadanna bainemu. Nasaba iyatu benemu, de nengka tu niakkade-kade ko tomatoanna, de nengka nibaddi-baddiri ko tomatoanna. Makanya Nabitta nariranna haddese'na, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Makkeda Ustaz, maga tu nubeppe beneku, liweng nennana, mappakko memang samakkunraie, teppole bosiewe narekko temmarellungi, temmajalo siddi makkunrai ko de memburengngi masalah. Contoh, iya misalna makkunrai, niga temmacai. Siko bateku jampangi ko iko lapong lakkai, siko bateku piarako, siko bateku gondengi anakmu, siko bateku jampa-jampa. Anu mala jokka mala pelakor. Tapi deto na wedding salahka pelakor e. Tidak muncul pelakor kalau tidak ada laki-laki kotor. Maga musedding, Bu? Cocok? Cocok? Merdeka. Enre ri sami esso. Ya, betul. Jadi kuncinya adalah saling menjaga, saling jaga diri. Botting buranena, engka tu bangkamu, baca juga tu. Jagaina alemu, benemu cantik, alhamdulillah. Pada India. Pada India, weh. Pada itu Tina. Pada Tina, apa ini tadi kare? Lakkaimu na magaretta pada Salman Khan. Pada garettana Pak Ustaz. Alhamdulillah, botting burane mancung ingetna. Ya Allah, Pak Ustaz, isinna mancung. Nama ya Allah, tuan kikkiri, nappa bisa. Nappa bisa dalelena makkeda, ya Allah, bale tu kikkiri isi, ewe harangi. Takkala pura toni kikkiri. Jadi melo to, Pak, mana? Ya, Pak. Awe, atanna Puang Allah Taala. Tapi itu kalau kira manyameng kininnawa ki kutoli massu isi ewe. Ya, manyameng kininnawa, namu macai macawa to. Namu mate macawa to. Awas siapa si ibu timunna. Jadi lo bako mebu ko anak polisi aja lalu nih amengara. Pak nampamu jadi akajompi. Jamaah. Astagfirullah, ya Allah, ya Rabb. Lanjut sedikit. Lanjut. Jadi na, akaro botting burane aja lalo na makkeda-keda benemu, aja upa diko racceri ko na benemu. Kemudian aja makkeda ko benemu na. Kuliahmu alamanani benemu. Mempercantik diri untuk suami itu boleh. Supaya apa? Suami tidak bosan. Aga gunana cantik, tenniseng mannasue. Tongengiro na cantik, tenniseng mannasue, maseppu toni kalepa'na. Lo ya aga? Kesini tembak mappaku ya. Jamaah, mau coba tahu sapa masa? Sila lo tak boleh galungnge. Memmo nango, mabbo lempo, lisu siko bolewe, mabbo cemme. Awe, atana Puang Allah Ta'ala. Ja, desa kagak tuh, we. Kok kama ceko alena tu? Jamaah yang elo mutora tersinggung, ni kasuramu molika. Jamaah yang rahmatul Allah. Botting buranewe na, kuliahmu alamani benemu. Contoh na botting burane, 10 juta gajimu siesso. Alamani na benemu 10 juta. Tapi bene magelloewe, ko yalangi tu 10 juta, na malesungeng lakkena silalona, 9 juta, 900-na, 90-na, 900-na rupiah. Mapparotes no tu buto, makkeda na dena je tu gammalangi. Koma, engka komana, engka sambunganna. Tapi lakkai temmajapparu, temmalapparu, na nisseng tanggung jawabna, makkeda bene kalau ada keuangan, tasappa arona. Na wadangi benena, wettuni boncingeng pe mati. Kuru sumange'mu sayang, tuoko malampe sunge'mu sayang, de upatabbero-bero ko sayang. Bene weddingngi sayang 100 juta walakko sayang, siesso siwenni sikotoba tu walakko sayang. Demi cintaku padamu sayang, yang tidak rela melihat dirimu menderita sayang. Apapun rela kukorbankan asalkan engkau bahagia sayang. Allahu mehar. Mwah. Kamu tak lupa makkunrai lupa to. Yang penting, issa to aleta idi botting makkunraie. Na botting makkunraie, iya ko nalakko bule ana lakkemu, aja makkoja-koja. Ciri-cirina makkunrai makkoja-koja na makeddi e, satu. Makkunrai mani bue cilla na makkunrai keddi. Makkunrai mala, iya, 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 muteppu iya, muteppu mana pato. Ini ketawa aku. Aja mena mulari, aja mena mulari. Kalinga, kalinga, kalinga. Kamu makan itu ya, malah pacci cilla ko, kalinga, kalinga. Makkunrai malebbai cilla na makkunrai makkoja-koja. Lomobo. Aja na musti jallo. Biasa ka malebba cillana kue, pekka ni. Jamaah ya. Jadi, aja na makkoja-koja. Tega yaseng. Biasa na to dipagawe tuttu lakkemu, dena to lengka tuttu gajina, dena to lima disi tuttu. Acca-acca ki berinvestasi na. Misalna, elli-elliki ulaweng. Aja na melo ki yaseng monyi gangka sikku, ternyata cello. Awe, mate lakkaie. Elli ulaweng, namoni setengah gram mua. Awe, ko cello tiwi lo magadaya, tabel bongkar timbangange. Maciri-ciri pegawai. Kare lo ya aga ye, tapi ko ulaweng, dua tujuanna. Aga tujuanna? Satu, naratte nisabna 85 gram emas, messui sekke'na 2,5%. Yalangi to weddie, iwikkiriki to weddie, de namakasiasiki Puang Allah Taala, de to nakennaki lasa de ri uleng pawa. Kedua, baja sangadie natappa pole maressa perekonomiangnge, manyameng ko to parellu di. Yale ulawengnge, itiwi lo pegadaian, mengatasi masalah tanpa masalah, menyelesaikan masalah, monri pasi musala-sala, ko de mulempaja inremmu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akarona terakhir, botting makkunraiena eppa tu bako tolo tama suruga. Satu, pakessingi sempajang lima wettummu. Aja kamana ka makkada, "Ustaz, maja mo mampeku, mega mo madosaku, de na wedding ka massempajang." Hade, mega to iya dosata, maja to iya ampeta, assempajakki. Nasaba sempajangnge laleng naddampengi atassalata Puang Allah Ta'ala. Sikomatu-matu massempajang ta massempajang nagangkangi. Terlupakanlah yang tidak baik-baik itu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar. Naiya sempajangnge napabelai kemudian mappejaja. Kedua, engkalingana adanna lakkaimu. Aja mujello-jelloi lakkaimu, aja namatanre sadana ko lakkaimu kecuali ko mataru desa namarigaga. Aja mubasarukeng batu mata lakkaimu kecuali ko messu memanni batu matata de namarigaga. Ba mega makkunrai, farejeng adampa, ya muabusu ko lakkaimu bono suruga. Nabasarukeng batu mata lakkaina, farejeng adampa, sedangkan ada niat tungkap pasaru batu mata nakenna cestaro. Jamaah yang rahmati Allah. Ketiga, jaga diri dari laki-laki lain. Ajana na mutoli ma-TikTok, apa engkana lakkai. Mega makkunrai laba lakkai lo mappallau, macuabo ni ge, engkana anak appona, taba lakkai lo mappallau, na tama kamar ma-TikTok, mabbaju ketat. Aku pengen dimanja, pengen berdua. Kayak ini kalau manja ko. Nah, cuano. Ini kan bilang manja, na runtu toni pura memang ure-ure. Aku pengen memanja. Iruntu ni. Iruntu ni. Awe, atana Puang Allah Taala. Eloni teme ye, de na tau makkeda. De gaga tu teme-teme, masalah mana WC na tau. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dan keluarga dari siksaan api neraka. Appuasang uleng Ramalang, jaji patu na botting makkunraie, pakessingi sempajang lima wettumna, engkalinga adanna lakkemu ri sesena madecengnge, jaga diri dari laki-laki lain, appuasang uleng Ramalang, tadkhulul jannata bisara, mitai suruga kaminang pujini makkunraie. Terakhir, Pak Komandan, ketika masuk di kamarnya istri, berbeda caranya ketika ingin kokang pistol. Ketika wasengngi mangurekka. Ale kutomia wasengngi. Iya. Botting makkunrai syukur ko nak. De wissengngi nak bapakku botting makkunrai. Aga ngarega nabaca wettunna melo ko nak mancaji. Makkeda magai naruntu decenna mamana itu polisi. Dua pattembak langsung lolong. Alhamdulillah. Siddi malleppo. Tidak. Siddi mencing. Astagfirullah, ada apa ya tamu, Pak? Jamaah ya. Nah, bot. Nah, bot. Botting burane. Ada apa? Cara mabotting ko, ya. Botting burane na masuk di kamarnya istri. Mulai kaki kanan, baca berselek botting pare, agi mau makan. Assalamualaikum ya Babar Rahman. Nah. Akko engka Rahmanna, makkedaki Baba. Eko de gaga sambunganna, makkeda bammi, ya Babu. Ba, apa baliki botting makkunraina laleng kamara. Waalaikumsalam ya Sayyidil Amin. Biasa tu tappa menggelli-gelli bene, tappa cia. Ah, koniro monro yappita culeta idi burane mappalece. Akkatenni limanna benemu pole monri napa makkelo-kelongengngi. Ah, kabhi khushi kabhi gham, na juda honge hum, kabhi khushi kabhi gham. Iya ko napalece ko na lakkaimu botting makkunrai, iya gili tono baliwi makkeda, ah, matuang mettetto. Jaji siappoi. Awe, ledappa. Memang, nasaba asal botting malolo elekke, sibangewa tangasso sigalli, wenniwi sibojiwi. Uppanna mappalakke malolo, mappabene malolo, ele-kele sigalliwi, tangasso massase, wenniwi, nalo nacampuruki to matua, massarangi bakang kananana. Aseng anana, anana, aseng anana, anennakeng, anennakeng, anennakeng. Iya, betul. Begini, oke, doa anak, to matua. Agar na, botting burane, baca ni paddoangengnge, nak. Foto melo na mattana-tana. Tapi magama pistol. Anu mua, parejeng addampeng, mappareng ramai. Tatarima togi, temmaga togi. Engka iya pura waccarama, napi tellungesso, natalipongi ka indona bottingnge. Pak Ustaz, gagal ceramata. Makkeda aga yaseng gagal? Loko mello memeng lise nampa lomu. Iye tona manipi mulisekengngi losiko mello memeng lise lakeddi. Pakkatongaji tu to malise ampello liwe' rekke'na. Te bati. Muasengami balo sala iya tu lise ampello malangi. Yang ngelliami tu Pertamax. Iya, aja mana mutaliwe-liwe keddi, nama keddina, ha? Aga kajajiang, maka magi nagaga iya tu. Nasa madodongi naseng anunna lakkainna. Tabarejeng pada apa? Dewa bicara tola mapparengngerang. Sininna lasaewe engka mano pabburana kecuali lasa toa. Uppanna na engka oroane madodong-dodong. Nappa iyaro napau bene tappa nasare lakkainna gara-gara madodong-dodong mi jamaah rahmati Allah. Madosa topa iye napau makkunrai. Akkuraga ko. Alena siala massi kampong. Iyaro makkunrai luppe ko tengngana watakkale, najello-jello lakkainna, tamana tau bali bola. Aga na bola sa, mana metto perasang iko, napi maju lape ni. Mana mati? Mana mati? Tidak boleh. Tidak boleh, kecuali kalau di depan hakim atau dalam pengadilan boleh disampaikan. Tapi kalau di depan umum, lo masyarakat tidak boleh. Senneng siriko engka babburana. Aga babburana? Anre-anre ko lada beccu. Iya. Asalakenna no sitong manre lada beccu, nacamoba toko, ladangi sisengngi, toko ko, toko ko, toko ko, toko ko. Kono-kono ko toko. Iya, sekolah lo batu. Awe, apa dong mana tanah dan pil satu. Oba ye, oba. Nah, pada gara-gara aku sih masalah situ. Terjadi ada apa? Terjadi ada apa? Apa dengan lama ya? Betul, betul ini dokter kan? Ayo, kalau yang matang kota tak dokter. Jamaah rahmat, mudah-mudahan Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan, kita doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah ya Allah semua dosa-dosa kami semua yang hadir di tempat ini ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai ya Allah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Anugerahi keturunan yang soleh-soleh kepadanya ya Allah, sejahterakan kehidupannya ya Allah. Limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan ya Allah kepada kami semua yang hadir di tempat ini ya Allah. Jauhkan kami semua dari segala mara bahaya ya Allah. Jauhkan kami semua dari wabah penyakit yang bisa menyabari ya Allah. Jika ada hamba-Mu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya ya Allah, angkatlah penyakitnya ya Allah. Jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Billahi fi sabilil haq, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.